IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Eddie Boy ken Mrs. Noraliza Mamala iti barangay Bangsar Sitio Papa Banna Ilocos Norte asab sa bali tinayanak ti baboy da kuna ni Mrs. Noraliza at ibayagdan nga agtartara ket ti baboy ket italaeng ang nakakita isuna iti awan ti private part na awan ti ubet na wenno pagroran ti takina ken awan ti ipos na. Ito lang sir nga nagkasti ti anak na ket di amana daktil ti rupa na nga at indugmos nagayatan mi nga pinadakupan kasi mas na tinayananan na di mo makapagnag tawang paikin mo tawang katiti na Ang ipos na ma'am. awan pa sir. Okay. Ma'am, ano't pamatayo ka dito ma'am? Baka hindi nang dakap ko namin sir kaha mga dati nga kastilete mayak mo ti panaganana dahil ti baboy na tanamin pa mga pinaganakan. Imbatad na asaan na nga amo ti obrayan na iti daytoy ngem papainom medalat ta iti gatas sagun ken kuana ket ibilang da aswerte daytoy ngem tilaing dawat na ket adda kuma iti mangtaming iti daytoy ken mangopera. No, daw mayat nga tumulong nga mga opera ko maser at mga opera ko matadam ti biyag na. Iti agdama ket awan pa iti palawag ti veterinarian manginaig iti daytoy akaso tinasao aburyas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.